13 minut po godzinie 8, a w studiu nasz gość Tomasz Fupka, dyrektor Muzeum Kasiepsko-Pomorskiej Pismienic na muzyci we Wejrowie. Witam bardzo serdecznie. Witam serdecznie. I dziś zaczynamy od wiadła, no taci że no pewno każdy gdzieś tam w decnych latach chcą siekać za skorbą, a i teraz Muzeum dowo ta kolejność, tym skorba są nagrania Jana Trepcika. Już kiedyś wejście sochwole, ale na naszej antenie, że udało się znaleźć nagranie Jana Trepcika, głosu jego webczas korunację Matki Bości Swiunowści. To jest taki dalszy krok w tym kierunku? Można tak powiedzieć, ale bardziej tu dla nas jest ważne to, że latos mamy 110 lat od urodzenów Jana Trepcika i temu byśmy chcieli, jak no muzeum, które zostało współzałożone przez Jana Trepcika, achnąć mistra Jana i temu to jednym z takich działaniów, jakie mają to w tym nam pomóc, to jest stworzenie platci, na jakiej należą się rozmaite nagrania archiwalne głosu Jana Trepcika i jak śpiewał, i jak przemawiał, bo piękno potrafił przemawiać w całości po kasiepsku, i jak recyteje też, bo wiemy, że taci są często nagrania filmowe zgromadzone, ale często wiemy, ostatnio własna doktor Eugeniusz Pleczkowski zadeklarował, że przekozie ma piękne nagranie, na którym Mr. Jan śpiewa razem z Białką. To był, można powiedzieć, legendarny jutro przedstawci koncert tego duetu. A łekrum samego nagrani platci, to będzie jedna z 3 platków, jaką latos wiadomo, bo jeszcze będzie platka Pawła Ruszkłewścigłe, młodego, bardzo zdolnego człowieka, który śpiewa poezja z piwuną. I będzie jeszcze Fukus, Karno Fukus, tu nasz drech Rafał Rumpca przelektowiwał z całym karna materiał. Także 3 platci latos do wydania. Poranosek Suńsk, co siekuje, a wracające do Jana Trepcika, to już 21 Łuzie Kwiata w Łebremienim Globopolskiego Festiwalu Piesni Łemłerzym, ja ci organizuję na Siwej Centrum Kultury. My jesteśmy współorganizator, a pierwszy raz, bo po wiele latach jako muzeum, my będziemy organizowali konferencję bydowuną Janowi Trepcikowi, cile snezich referatów przelektowanych, takim do zyrocikum, no ukłewum tej rozegracji będzie wnuczka Jana Trepcika, własną doktor Witosława Frankwewsko. Ceśmy sobaro na ta konferencję. Będzie też przelektowany westywk rola pływy. To taką modną formę pokazywania. Tyle dobroć można ja chutko zwinąć, chutko rozwinąć, przewieźć i wsiądzie pojkozać. Także taci rolapę będzie można już w dradzie połowie roku, myślę, a jeszcze chutki, kto chce, będzie mógł pojkozać za darmo, o Janie Trepciku. Na i bundze można rozmiać z Jostka Siepskich Spiwoków. Blezi urodzenów Jana Trepcika, to znaczy na jesieni, i tam spotkają się chóre, w tym towarzystwo, śpiewne towarzystwo imiona Jana Trepcika. Bo łekrum płezwów drogów na Kasiebach Jana Trepcika mamy chłecle prawie towarzystwo, które ma swoje imiono prawie Jana Trepcika, które ma sedzba w muzeum, a też jest szkoła miana Jana Trepcika, szkoła w Misiewie. Tam wiele przed tym się narobił, żeby to miano nadać part zrzeszeni w Baninie. Także w tych rozegracjach będzie sklepicą. A jeszcze trzeba powiedzieć, że West nieweduny to też udało się szczęśliwie zebrać to wszystko i też dać nalec na to nowy zbiór, poprawiony, poszerzony zbiór poradzesąd w opracowaniu w pieśni Jana Trepcika na rozmaite składy chórowe, w opracowaniu warszawskiego kompozytora, artysty, chórmistra przede wszystkim, Zbigniewa Szablewskiego. I to wszystko będziemy chcieli, i też materiały konferencjowe do tej konferencji, o jakim wspomniał Łuzie Kwiatowy, to wszystko będziemy chcieli lato zwedać, także można powiedzieć, że w tym roku w Muzeum Trepcik będzie miał no, swój pocieszny plac, taci jaci jemu jednoleśny. Łekrum Trepcika może rozmiać Florian Cejnowa, który ma 200 lat swoje.
I tu przede wszystkim noc muzeów. Możemy chceli kunst na żartoblewły zrobić, może jeszcze nie da zdrodzu jak, ale kiedyś będę mógł wziąć udział w tej rozegracji, a wiele nie trzeba, bo leno trzeba będzie coś pokombinować ze swoją urodą, tak żeby kunst do tego na siłę budzecela być podobnym. Białci też są rycione, można rozwiązać, mamy równo uprawieni. I białci z brodą, tak jak Florian Cenowa, to już dzisiaj jest norma pomalinku. Tak możemy dodać sporta. I wracając do Jana Trepcika, no musimy przebyć, że on cały dzieci był zrzeszony z kasiepską muzyką, to znaczy autora tekstów, ale też kompozytora. No i Muzeum Wejrowści tedy też tak spiewno chce to ten rok przeziec. Jak jeźle ktoś ju należy taci nagranik, gdzie tam może moto, gdzie może so zgłosać? Prosto do mnie, albo przez maila, albo przez komórkę, lepiej przez maila, bo wtedy mamy ten szlach jest taki bardziej wyraźniejszy. Prosto do muzeum można złenić. Także, jeżeli ktoś wie, kto lecił, kto widział, kto wie o nagraniach głosu Jana Trepcika, prosimy o łączba z nama je leżność, żeby to nagranie zachować na platce i już w drugiej połowie roku na urodzenie Jana Trepcika wydać snyzią platka razem z jedną z naszych największą regionalną gazetą. Korzystając z tego, że jesteśmy tu na antenie, jacim z czasu, ostatnim razem jesteśmy godele prawie detkach z ministerstwa, no, było pod merka zapytani, go stoją o tocie, one bundą na kasiebizna Duny. Tere ju pewna wici wiemy w tej sprawie? Wiemy wiele więcej, wiemy, że te detki bundą, nawet więcej niż bez mesa spodziewele, były w tych projektów westawiance dofinansowane. My już dzejemy, tak jak my by te detki miele, oficjalny, jakby ogłoszeni, bunże miało myl łebczas zjazdu, łebczas dnia jednotek Kasiebów w Chmielnie, były weszczyzne powiatu Wejrowści, były złudzila też wiceministra kultury. Ono chciały pora takich dobrych wiadłów przekazać, dobrych wiadłów do kultury kasiepści w całości do muzeum. To są dobre, pozytywne wiadła. Jeśli zaś tu przejdziemy do nobleścigłe wydarzeń, to znaczy z lotu czarowniców, łetim prawie Perzynka jeść rzeciema, ale to po krótkiej pauze przebociwą godą z Tomasza Fopką, dyrektora Muzeum Kasiepsko-Pomorści Pismienizna, a muzyci we Wejrowie. Łestenita znama. I wiemy, że w muzeum siekają za nagrania głosu Jana Trepcika. Wiemy też o rozmaitych wydarzeniach, jaci bundą. Wiemy, że muzeum ju tak planuje swój rok, że ju włączyło te detki z ministerstwa. Tere musimy sobie dowiedzieć, co w nobleśnym czasu dzień białków przed nama. Co ju od 4 lat, już 4 rok kasiepści sabat przecigo te prawie białci, które przelatywają na rozmaitym sprzęcie do muzeum. Co latos bunze sodzejało? Latos, tak jak od 4 lat, ten sum, można powiedzieć, ten sum srumb, ten sum krzyl, jakby w kół te rozmaite udbe układamy. To znaczy bunze dzyl muzyczny i tu mozaika wystąpi z Remi, Marzena Gracik, bunze dyrygłewa. Białci, które będą śpiewały dla białków i nie leno dla białków o miłoce w całości. Bunze koło gospodyniów wieścich, tak taci zdrowy, nasz kasiepści ruch feministyczny z Brzezna Lamberścigłe i Białci płekozią tinc czarowniców, piękny białigłeju widzą na przezyrku powiatowym KGW, także wortie przejechać Łobociec, bundze zjezd komosa rozmiot, bundze też cały dzyl naukłewy i tu uciejmy o białkach w bejkach ledowych łoglowo-płelszczych i kasiepszczych, to doktor habilitowuno Wioleta Wróblewsko z Tornia, Święto i przeklanto o białkach w serbszczym tekście ledowym, to Ewelina Hacia, o procesach czarowniców, uprawowani sa, jak to wezrzało. I czy naprawdę czarownice są zły, to przedstawi nam Anna Łukłewska z Kasiepsko-Pomorści Szkoła we Wejrowie. No i bardzo ważną rzecz zakończymy ta prezentacją. Wernisaża o tym kniancym westowku Zygmunta Pałasza i Zygmunt swoje muze
w Muzeum Płekozie. Podobno są tam Nileno Białci. Takže vortie to obočec. Krom tego vortie przejechać ze swoją miotłą płekazac. Nileno miotłą, bo można na rozmaitych sprzętach lotać. Także kto co może przejechać i płekazac. Przeleźność chce wspomnieć, że derchają trzena się konkursy łeglowo polści, 2 literacki. Nie, latos 2 kompozytorści, bo Renate Gleinert na śpiewa dla dzecy i na śpiewa chórowo-pasyjno. No i można rozumieć konkurs Jana Drzeździa, na te 3 sumy uegłoszone, także można się z nim zapoznawać. Latos bardzo ważno dla nas też jest Franceska Majkłewsko, siostra Aleksandra Majkłewskiego, która wprowadza w wejrowskich szkołach wesiwu i temu tyś będziemy chcieli ja achnąc razem z muzeum w Kartuzach Kasiepścim rechtejemy westowkę też rola pływy pięknych, ten może pokazywuje dzejanie, a też pływstną jaś 2 teci wesiwu. Jedna będzie poświęcono mystrowi wesiwu, organizatorowi bardziej znanych konkursów wesiwu Edmundowi Szymikłewścimu, a drego teka będzie miała wse wzorę wesiwu, żukłewści szkoły wesiwu, ale z Chwaścina, powstuny w Chwaśnie, Małgorzata i Alojzy Gotrelów, Salomei Rzeszewicz, także my tyś ten wesiw będziemy chcieli achnąć. Trzeba powiedzieć, że są cechta tyś mu swoja rocie na latos i tyś westowk specjalny siekujemy. Jest to tak wiadomo, że w niebie oni tam cały czas fejreją tere. Wszyscy święty mają bal. No i dobrze, cały dzieci ciężko pracowali, to teraz mogą świętować. Takie. No i muzeum tyś bardzo wiele święteje, jak ciejemy wiele dla ucha, dla łeka i przede wszystkim dla desie. Godum z Tomasza Fubkun, dyrektora Muzeum Kasiepsko-Pomerści Pismienizny, a muzyci we Wejrowie. Bóg zapłac. Dziękuję bardzo, do uzdrowienia, do ucieczki.